Witajcie moi drodzy, ja jestem Niklaus, to jest moja urocza asystentka Patrycja Mordora. Słuchajcie, jesteśmy pośrodku niczego, z dala od domu i cywilizacji, gdzieś pomiędzy Piekarami Śląskimi a Bytomiem. Jesteśmy tutaj już 7. albo 8. dzień. Żywimy się tym, co znajdujemy w lesie i okolicznymi turystami. I przypomniałem sobie, że przypadkiem mam ze sobą rację żywnościową, której test miałem zrobić 1,5 roku temu. Także zrobię go teraz. Moi drodzy, jest to indywidualna racja żywnościowa SRG3. A co w niej jest, to zaraz będziemy Wam po kolei pokazywać. Albo możecie zastopować i odczytać sobie. Komary gryzą, a warto powiedzieć, że są to niezwykle groźne moskity, zarażone bardzo groźnym szczepem malarii. Słuchajcie, nie mam przy sobie nawet zwyczajowego wojskowego noża, także paczkę będę otwierał tymi... Chyba że da się ją otworzyć bez tego. Z tej strony nie. Dobra. Wszystko jest zabezpieczone, tak, ażeby można było to nawet wrzucić do wody i nic się zawartości tej paczki nie stało. Cuksy to dla mnie. Moi drodzy, czekolada gorzka dark chocolate. Zestaw sztućców. Wojskowy zestaw do gotowania i podgrzewania posiłków WZGPP. Pieczywo chrupkie żytnie bez cukru. Mielonka wieprzowa. Koncentrat o smaku herbacianym. Mieszanka owoców liofilizowanych. Sztućce 2. Sztućce 3. Napój o smaku malinowym. Pieczywo chrupkie 2. To nie wiem co to jest. Miodzik. O, Dżemik. Znowu napój. Pulpety w sosie pomidorowym. Bajgos z kiełbasą. Słynne suchary specjalne SU1, którymi rzekomo można bez problemu zabić człowieka i zniszczyć czołg. Sztuk 2. Napój. I napój. Dobra, moi drodzy, i co? Zabieramy się do konsumpcji. Najpierw może co takiego. ja bym to spróbowała. Generalnie zrobimy sobie bo mamy wodę. Mamy wodę ze sobą na tej misji. Zobaczmy co mamy tutaj. Słuchajcie, mamy tutaj jeszcze cukieresa o smaku kawowym. Cukierki dicki, ewentualnie diki, czyli ciuliki. Bo dla dodania realizmu ta racja żywnościowa jest rok przeterminowana. Ale ponoć można ją jeszcze zjeść bez problemu. Kawa rozpuszczalna, cukier biały, Pieprz, ale cukier to śmierć, pieprz, tabletka do dezynfekcji wody do picia. No to nam nie jest, mamy wodę powiedzmy, umówmy się, zdezynfekowaną. Jednorazowe mokre chusteczki, żeby sobie wytrzeć ryj na przykład po jedzeniu czy coś. To jest ten worek, do którego wlewamy wodę i wrzucamy tą tabletkę i ona się uzdatnia do picia. Guma do rzucia o smaku miętowym sztuk 3. Oczywiście wszystko po sobie posprzątamy, żeby nie było, że jakieś lumpy. może. Jak taka herbata generalnie, jak taki Jest. do dzieci, Drobiuszko. do dzieci taka do picia. Całkiem spoko. Można to bez problemu pić. To jest taki smak dzieciństwa nawet, można by było powiedzieć. Ja u babci takie piłam. Także fajnie ci żołnierze mają. Bierzemy te słynne suchary, którymi można zabić człowieka. I bierzemy, co my tu mamy? Mielonka wieprzowa, tu mamy bajgos i pulpety. Wszystko jest zabezpieczone, elegancko. No patrzcie, Rzeczywiście są twarde. elegancka, kurde, mielonka. Ja osobiście bardzo takie lubię. Mielonka jak mielonka. Bardzo dobra. I nawet nie jakiejś super niskiej jakości, bo widać śladowe ślady włókien mięsa. Nie. Nie chcesz mielonki? Nie. Weź Patisia. No i kurde, bon appetit. Mięsko bardzo dobre. Jakbyście zaginęli w boju i nie mieli broni, to tym bez problemu idzie człowieka zabić. A myślę, że jakby to rzucić w czołg, to by go zniszczyło też. Nie narzekajmy. No i fajnie, my sobie pojedli. Dziękuję. Testuję dżemik. Jest bardzo słodki, ale wszystkie te potrawy tutaj muszą być maksymalnie słodkie i kaloryczne i tłuste.
bo to musi dać żołnierzowi gdzieś na akcji energię. To bardziej jest jak marmolada niż jak dżem i w smaku też, takie- Widać, no. bo jest takie mega słodkie, takie trochę chemicznie słodkie bym nawet powiedział. O, widzicie, ta konsystencja jest raczej taka galaretkowa marmolada. Generalnie można by to na śniadanie do kawy jeść, kanapki z takim. No, Także to jest spoko. Moi drodzy, to teraz pieczywo żytnie chrupkie. O! I to jest, no to jest normalny taki chleb, z tych takich jak macie waza czy coś. I możesz, Patrycja, do tego sobie miodzika przetestować na przykład. Generalnie myślę, że jakby wam na przykład na przesłuchaniu zęby wybili, to dalej byście mogli to jeść. no. Szynka mielona, wieprzowa z drobiem. Elegancka. Ja czuję jak Kononowicz z Majorem na starych filmach, jak paczuszki Boże testowali. Ja jak osa bym urządlił. Ej, kurde. Miód też strasznie słodki. Wiesz, serio? Dobra. Ja tak lubię takie konserwy, że mógłbym tak opierdzielić taką bez chleba w sumie, ale po Bożemu z chlebkiem. I patrzcie, jeżeli chodzi o skład, to jest mięso wieprzowe 72% i mięso z kurczaka 18%. I oprócz tylko jakaś tam skrobia, sól, pieprz biały, no jakiś przeciwutleniacz oczywiście. Także skład tego jest naprawdę jak takich konserw, takich nie byle jakich, takich już troszkę lepszego sorta. Także jak chodzi o te konserwy, a jestem wieloletnim znawcą konserw, są naprawdę bardzo dobre. To jest taki płynny, z takimi małymi cząstkami jakby osadu takiego. Czekolada, no to co, no czekolady to chyba nie będziemy testować, czekolada jak czekolada, wiadomo. Moje herbaciane są spoko, bierzemy resztę do domu. No, moi drodzy, idę przetestować. Bardzo fajny. Owoce liofilizowane i batonik to na koniec, bo to w formie deseru. I teraz, moi drodzy, trzeba przyrządzić dania główne, czyli bajgos i, moi drodzy, pulpety. My myślę, zrobimy tutaj jedno, bo dwóch to na pewno się nie zje. Dobra, moi drodzy, to na test idzie bajgos. I teraz tak. No i teraz, moi drodzy, musimy rozłożyć ten podgrzewacz. Tutaj z tyłu mamy całą instrukcję. Podstawka, wygiąć skrzydełka, umieścić pastylkę paliwa, zapalić. W środku mamy 12 zapałek? Tak, 12. Tu mamy chwytak do puszek. No generalnie wszystko będziemy robić według tego i powinno być ok. To jest to do wygięcia. Tutaj mamy zapałki takie długie, jak sztormowe. Więcej paliwa, jeszcze więcej paliwa. Tutaj do łapania puszek, więcej zapałek. Aha, bo to są takie zapałki pewnie odporne na wiatr i tak dalej, a to są te zwykłe. Dobra, i teraz tak. Tak. O. No chyba tak to ma być. No. Pachnie bardzo brzydko. Bardzo. Wszystko dobrze tam widać? Tak. Uwaga. It's bajgos. O. Coś było. Jest. Patty, pokaż to ładnie z bliska. Jest, moi drodzy. Paliwo pali się. Stawiamy na tym bajgos. I voilà! I jak widzicie, moi drodzy, o dziwo, a i teraz chwytak zaczął mieć sens. O dziwo zrobił się pod tym całkiem, kurde, duży ogień i widać tutaj po bigosie, że już zaczyna się robić ciepły. Patrzcie, bajgos już sobie pięknie bulko na wolnym ogniu z wojskowego podgrzewacza. Taka wojskowa technologia. Jak widzicie, jeszcze dosłownie chwila i bajgos powinien być ok. Dbamy nawet na tajnej wojskowej misji o to, żeby nie śmiecić otoczeniu. No i co? Tutaj jak widać bigosik już, prawda, że tak powiem, doszedł. No i próbujemy, prawda, tradycyjne, Ale pachnie. polskie, wojskowe danie z chlebem bigos. Nic, tylko na misję jechać. Kiełbaska, elegancki, cieplutki i moi drodzy, patrzcie, nieoszukane.
bajgos opędzlowany i Patrycja sama przyznała, że jest Przepyszny. pyszny i jak domowy. Serio, naprawdę bardzo dobry. Genialny. Owoce liofilizowane to są, moi drodzy, takie owoce, które można zjeść albo w taki sposób, albo można je na przykład dać sobie do wody, na ciepłą wodę i wtedy one się robią takie rozmiętknięte. No co no. Wysuszone owoce. Jest coś takiego do sprzedaży też w marketach pewnie, owocka. Tutaj mamy jakieś truskawki, jakiegoś, tu jest Ananas. ananas. Tam pisze. No, A daj bananka. do bezpośredniego użytku lub z niewielką ilością wody. Baton zbożowo-owocowy o smaku figowym. On, z tego co pamiętam, jest pokryty czymś takim a la opłatek. I widziałem na anglojęzycznych testach racji żywnościowych, jak oni to zeskrobują. A tego się nie zeskrobuje. To się tak zjada w całości. Bardzo dobry, miękki. On trochę smakuje jak te takie batony jakby energetyczne. Są takie do kupienia w sklepach spożywczych czy w marketach. One są takie bardzo zbite i tam niby mają więcej jakichś składników takich odżywczych. Tyle. Jedyne czego tu w zasadzie nie przetestowaliśmy. No, jeszcze mamy cukierki, ale jak smakują cukierki kawowe i cukier i pieprz i sól, To to wiadomo. każdy wie. Także to bierzemy ze sobą do domu. I zostało nam tu jedne pełnowartościowe danie, czyli pulpety w sosie pomidorowym. Ale bigos był taki dobry, że można się spodziewać, że i pulpety też będą równie dobre. Tą maszynkę sobie bierzemy ze sobą, bo tu tych wkładów chyba jeszcze mamy Dużo. z 6 czy więcej, także można tego spokojnie używać następny raz. Oczywiście wszystkie śmieci zbieramy ze sobą, a to co żeśmy nie zjedli, to bierzemy do domu i tam sobie dokończymy. I to były testy polskiej racji żywnościowej. Po 1,5 roku w końcu je zrobiłem z pomocą tutaj mojej uroczej asystentki Patrycji, którą znajdziecie na przykład na Twitchu jako Mordora Podłoga, podłoga taki znak, i nie na Twitchu, na Instagramie jako Mordora A. przez 2A. A ja dziękuję Wam pięknie za uwagę, zostawcie nam oczywiście łapkę do góry. Jakby ktoś chciał podesłać jakąś rację żywnościową do testów, czy jakieś inne ciekawe jedzonka, to wysyłajcie, a my będziemy jeść. No. Także no, To nasza pasja. zostawcie subka, wpadajcie na Instagrama, na Facebooka, wszystko macie pod spodem w opisie. I dziękujemy i spadamy, bo wróg nadchodzi.